Eh, burung nuri terbang ke awan. Terbangnya tinggi, susah ditangkap. Lu kemari lantaran anak perawan. Emang di kampungan lu kagak ada yang cakep? Ya. Emang burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap nanti dia mati. Maksudnya? Di kampung gua bukan kagak ada yang cakep. Iya. Tapi yang di dalam cakep di hati. Wih. Eh, ikan betutuk mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Artinya? Gua punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Ketek Metro Mini namanya Utin. Panas panas gua jalanin. Maksudnya? Minta apa lu sebutin? Minta Monas gua bawain. Minta Monas dibawain, emang lu kuat? Ambil Monas kuat. Eh, jangan salah, Bang. Apa? Tukang. Tukang apa? Tukang bom. Cat warnanya hitam-hitam. Gak baik bacot aja udah berantem. Asik. Langsung. Ini yang baru. Ketuk. Ini baru tongkat yang gue ambil, belum dalamannya yang gambar kayu.